Tuhan, aku berasai gaga ati manah amat lagu dinga aku. Enggi iya semina iya, ko iya. Udah nya tadi aku nunduk. Ya, puji Tuhan. Enggi iya semina iya, aku nunduk. Puji Tuhan au. Ya, jaku nya berasai amat nego dalam ati enggau runding aku. Amen. Ya, puji Tuhan. Ya, kitai anang merening orang ke kiba kanan, kitai merening ke jaku Tuhan aja. Amen. Ya. Ti kitai nyu merening kiba kanan, nyu nadai utai ulih nyadi, ya. Laban pengawa Tuhan tu mesti ka dikereja enggau iman kitai. Amen. Ya. Mayuh mimit Malaikat Tuhan bisi enggau kitai. Tuhan pun bisi enggau kitai. Iya madah enti baka dua ataupun tiga iko orang begempuru, iya bisi enggau kitai. Amen. Jadi have faith munyi ku orang au. Mesti ka bisi iman kitai. Ya, jaku gerah ku enda mayuh semina siti aja Brother Jim kitai agi ba Seratok iya bisi madah ngagai aku minggu depan iya bekunsi. Nya aja au. Nyadi iya ke kebukai nya kitai ulih update dalam group. Iya aku bisi ninga jadual nya dah sigi bisi tang aku diasuh madah ke tu aja au. Ya. Jam kitai agi tumu. Tanda ngawa kitai terus berengkah. Nyadi nya aja jaku gerah kitai baka ke pagi tu. Minggu depan Brother James bekunsi ya. Puji Tuhan. Ti kitai meratika enggau amat-amat nah. Ukai nyamai bediri ba atas tu. Amen. Aku ngasaika aku enda layak. Aku enti nutih ke aku ngai ngena tu aku semina ka bediri aja. Tang taja pen pia enti kitai ulih ngasaika enda makin nuan ngemaruhka diri munyi ke lagu tadi kitai nundukka diri empu Tuhan deka ninggika nuan enggau aku. Amen. Iya deka ninggika nuan enggau aku. Nama kebuah? Uji kitai meratika orang ke tinggi ati, sida deka dikemaruhka. Amen. Orang ke ngembuan ati ti baruh, sida ditinggika. Aku ulih ngasaika nya, lebuh nuan ngembuan ati ti baruh, Dia Tuhan ngaga utai siti ba pengidup nuan enggau aku. Ya. Ngaga utai siti ba pengidup nuan enggau aku. Kadang-kadang tu enda berasai au. Belabuh kitai. Kadang-kadang kitai enda berasai ya. Tang pengawa Tuhan lebuh ngereja pengawa iya sigi enda bebelit-belit. Enda bebelit-belit. Au. Iya sigi enda mudah ngelaban jaku iya empu. Enti ku madah bekenya, utai nya tetap nyadi. Enti ku madah begetu, utai nya tetap nyadi. Tua enda ulih madah ngagai Jesus, Oh, sida tu begetu, sida tu bekenya. Tang lebuh Jesus ngeransi, kitai nadai ulih lari. Amen. Puji Tuhan amat. Nya alai menyadi dalam Kristus, kitai mesti ka ngembuan sifat-sifat Tuhan kitai. Amen. Munyi ke anak murid iya, Tunjuk ke Tuhan ngagai kami. Ko iya madah agi Jesus, Berapa lama aku udah enggau kita, kita enda ngelala iya? Ko iya, Barang sapa ngelala aku, iya ngelala Apai ti nganjung aku. Nama kebuah? Laban aku enggau iya semina siko aja. Apai, Anak enggau Roh Kudus. Nyadi nya basic aja. Kristian mesti ka nemu nya. Ya, puji Tuhan, munyi ke lagu kitai tadi pulai enggai kia, aku nunduk kitai enggi Tuhan. Amen. Nyadi ke pagi tu kitai nemu kitai diri empu enggi Tuhan, kitai nemu kitai mesti ka nunduk ngagai Tuhan, nya baru sitan lari, ya. Nyadi sitan sige enda kala berubah. Tuhan pan enda kala berubah menya dalam Kristus. Nuan enggau aku tu ukai orang biasa. Tua ngembuan kuasa. Tua orang serega, ya. Reti nya tua mesti ka nemu prinsip serega. Tua mesti ka nemu chara-chara adat-adat ba dalam Tuhan kitai. Laban serga nya ba dalam jako Jesus kitai au, ba leka jako Tuhan kitai. Nyadi ke pagi tu awak kitai nemu Sitan meh apai pemula. Nyadi baka ke sehari tu aku ka madah ngagai kitai naka nama nya aaa kebuah iya tauka tujuan iya Sitan tu ka ngereja ke kitai au bekaitan enggau Sitan ja pagi tu. Ukai nama menyadi dalam Kristus. Uji kitai mereti au. Kitai enda ulih nak ngansat. Nama kebuah Abu nyeka amat nyebut pasal Sitan? Dinga manah-manah. Lebuh nuan ngindik kerajaan Tuhan, ngindik perintah Tuhan masuk dalam jaku Allah Taala secara tidak langsung nuan enggau orang beperang. Au, ngelaban sapa? Ngelaban Sitan. Tua enda ulih duduk di dalam Tuhan, tua duduk lalu nerima berekat. Taja pan tua bekunsi madah ngagai orang bukai, tang kingat, Jesus empu pan bisi ngelaban Sitan. Sitan pungka ka nguji iya. Amen. Agi ingat kitai ba padang gurun nya, menua puang nya, 40 hari 40 malam iya. Iya berpuasa lalu iya diuji dia. Tang iya menang. Ukai ketegal nama iya Tuhan iya menang dia. Nang sige orang ti ternama ku kitai, terbilang ku kitai. Ya. Jadi Tuhan tu nang sige enda ulih iya. Tang laban pengingin ati sitan nya ka sama-sama duduk enggau iya, ka sama-sama peninggi enggau iya, dia iya Main anjak ja nama tu ku aku enta deh. Nadai dikira iya nemu iya sigi kalah tang iya main anjak ja. Laban iya laban iya nang sigi apai pemula pagi tu iya nya tajuk kitai apai pemula. Sapa iya nya Sitan tau. Nyadi enti kitai meratika ba John bab lapan ayat 44 Jesus bejaku enggau orang Judah. Uji kitai merati kau. John bab lapan ayat 44. Kita tu anak Sitan, ku iya madah ngagai orang Judah. Lalu kita keran deka ngereja utai ti dikedeka apai kita. Iya endang pembunuh kenyau ari pun. Lalu iya endang nadai kaul enggau pemendar, laban iya nadai pemendar dalam iya. Enti nadai pemendar dalam iya, nama nama reti nya? Iya ngelaban pemendar. Enti nadai terang, nama reti nya? Malam ngelaban terang, ya. Lebuh iya nyebut utai ti bula, iya endang bejako nitihka perangai iya empu, reti nya sifat iya empu. Au, kitai ngelala roh ti jai melalui sifat-sifat sida iya. Au. Iya endang bejaku nitihka perangai iya empu, laban iya endang pemula lalu iya endang apai pemula. Pagi tu kitai berandau pasal apai pemula, iya nya Sitan. Iya enggai meda nuan diberekat ulih Tuhan, enggai iya meda. Iya enggai meda nuan dikena Tuhan, iya enggai meda nuan nurun ke gereja, anang ke Macha jaku Tuhan pan iya nguji ka ngalihka runding nuan, ka ngalihka ati nuan au. Nama utai gaga iya? Kemodenan. Nama utai agi? Teknologi. Nama utai bukai agi? Kereta gaga iya manah, telipun gaga iya manah. Mayuh telipun-telipun ti branded digaga iya semua tu au. Transaksi nama nya duit kitai bank ke bank nyu ngena chip nadai ngena kada agi bisi ngena duit kertas tu ila pelaba ka aku ngena kad magang amen udah nya ila niki nyu ngena chip kitai tu ila nyu makin moden uji kitai mereti au mimit demi mimit iya ngaus nuan enggau aku au iya ngaus nuan enggau aku kadang-kadang kitai enda berasai laban kitai ba dalam perintah Tuhan sigi amat enda berasai kitai. Laban Tuhan nama nya di atas kitai au. Tang nuan enggau aku mesti ka nemu. Bala sitan naka ulih iya nyumpit kitai au. Amen. Nyumpit kitai ngena sumpit. Ni ko iya nyumpit kitai. Tang Tuhan nyadi ke terabai kitai. Ari nya kitai mesti ka nemu. Ukai semina kitai beduduk ba kerajaan iya enggau perintah iya, tang kitai mesti ka ngelaban iya. Nya siti arahan. Ari Tuhan kitai au. Nama kebuah? Laban Sitan tu iya semina ka enchuri, iya semina ka munuh, enggau iya semina ka ngerusak. Enti kitai meretika ba John bab sepuluh ayat sepuluh. John bab sepuluh ayat sepuluh. Penchuri datai laban iya semina deka enchuri. Au, nya sifat sifat Sitan nya enchuri. Enti baka nuan baka ke sehari tu kemari nuan enchuri, leka ka aja. Laban orang ke besenya enda ulih tama dalam perintah serega. Ya. Penchuri datai laban iya semina deka enchuri, munuh enggau ngerusak. Nya sigi pengawa sida. Aku datai ngambika sida bulih pengidup, pengidup ti belipat-lipat. Amen. Pengidup ti belipat-lipat. Reti nya tadi iya nya pengidup ti meruan belama iya. Au, awak ke leka jaku Tuhan baka ke pagi tu lekat ba ati nuan enggau aku. Au. Madik nuan enda ulih nyelamatka nuan, apai nuan enda ulih nyelamatka nuan, bini nuan enda ulih nyelamatka nuan, orang bukai enda ulih nyelamatka nuan, tang semina Jesus aja. Nya alai pangaika pengarap kitai ba Jesus. Amen. Ukai nyamai. Kitai ngampunka orang, aku madahka kitai nya dalam Kristus. Lebuh nuan ngampunka orang nya, enti nadai Tuhan ba dalam ati nuan, nuan deka bedendam. Pechaya meh. Udah nya, nuan deka ngaga syarat. Ya. Aku ngampunka dek, tang aku enggai meda mua dek. Nama reti nya? Sama aja. Amen. Enti amat-amat Jesus dalam ati nuan, lebuh orang nya ngaga pengawa ti jai enggau nuan, iya enchuri kereta nuan, masuk ngagai rumah enchuri kad ATM nuan, puluh ribu dalam nya. Nama patut digaga kitai? Bisi chara iya empu au kitai nengah chara Tuhan. Kitai besampi enda nya tadi Tuhan nemu ngatur iya. Kitai ngaga nama ti ke patut aja au. Tang lebuh nuan nadai Tuhan, nuan sigi enda ulih ngampun ke iya. 100 betul kitai enda sempurna nyadi semua utai enda sempurna magang au. Tang bisi tang iya. Jesus meri nuan jalai. Aku nemu nuan enda sempurna tang kena meh jalai aku. Aku ngasuh nuan ngena jalai aku. Ampun kia, enti iya minta, beri. Nya aja. Ampun nadai ngena syarat. Selalu kitai ngena syarat, amin. Betul enda? Aku pun kadang-kadang tusah ku deh laban utai nya bepusin ba ati kitai deh. Pedis amat ati ku ku kitai. Ah, ku kitai ga. Udah nya tadi iya kitai nyuka angat-angat ka ngelaban iya enda, ka bebalas enda. Jesus udah madah. Kitai meda ba Amsa bab 20 ayat 22 enggau Ibrani bab 10 ayat 30. Anang bebalas ku iya. Tang ati tu sengit-sengit ka malas iya. Nama pengujung iya? Semadi meh Jesus bisi dalam aku, ku iya. Nya pan tua nyu lain jaku tu madah ngagai orang nya. Tauka tu merening ke bukai. Tauka tua nyu mandam dinding tua. Semadi nama Jesus ba dalam ati ku. Enti enda pia. Nah nemu nama ti nyadi kita au. Laban lebuh nuan bisi pengangat, lebuh nuan bisi pemangah, pemangah nya pintu sitan nya. Ya. Orang ke pemangah enda ulih ngereja ke pengawa Tuhan. Amen. Enda ulih. Betul. Sapa enda mangah? Sapa enda nganu? Tuhan nganu meh, betul? Lebuh rena ninga jako iya danu iya. Dan lebuh Tuhan nganu iya enda baka kitai mensia. Iya nganu lalu iya ngajar. Ngajar sereta nganu. Enti aku ka ngukum kita, aku meri kita warning. Ya, puji Tuhan. Nya meh gaya Tuhan kitai. Tang Sitan enggai meda pengawa nya. Iya enggai meda pengawa nya. Iya deka ngenchuri, iya deka ngerusak, iya deka munuh. Nya aja utai ketemu iya. Agi bisi nyadi dalam Kristus. Sifat-sifat ke enda manah. Nya alai, enti baka kitai bisi diri menyadi apai indai nya lebuh kitai ngajar sida iya, kitai ukai ngajar enggau chara mensia. Enti enggau chara mensia kadang-kadang tuna nemu level PMR tua SPM, baka ni tukar ngajar enggau level SPM sedangkan iya PMR? Kati diploma deh ngajar orang SPM ngena chara diploma ulih ke enda? Baka kami lebuh aku ngambi nama nya diploma aku. Kami bisi accounting taun 2013 graduate. Eh ngajar kami nya master PhD. Tak dajal ngena PhD, chara PhD nya dajal. Siko nadai meh nemu. Nadai nemu siko. Ko iya, ko iya, ko iya, udah nya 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 jawapan iya. Dah. Nemu kita bebengap. Enda nemu utai. Au. Abih sekali iya madah baka nya baru ka baru ka X kuasa dua tu tu nya nemu meh kitai. Tang udah nya balik kia balik kitu balik kia iya ngena style nama nya singkat aja. Ji kitai meratika level iya enggau level kitai ke diatu au. PhD ngajar diploma ngena chara PhD enda ulih. Jesus pun sama. Level Jesus tinggi au. Kitai tu nama semina pasir kitai tu. Nang sigi amat. Tanah kita tu nang sigi amat. Nama nya? Endur iya bejalai kitai tu. Reti iya tikai kitai tu. Laban kitai digaga ari tanah deh. Tikai kitai tu nama dilunjak Jesus baka nya aja. Tang Jesus nemu iya deka ngajar nuan enggau aku chara iya. Chara ti baruh iya nemu iya. Au. Iya enda laban ba dalam tu Bup Kudus kitai nemu au iya udah bisi madah runding aku ukai runding nuan. Udah dia kitai udah nemu deh level iya taraf iya chukup tinggi. Utai utai ke runding nuan enggau utai ti ke runding aku enda sama. Kitai nemu dia level iya chukup jauh au. Chukup jauh biasa creator munyi ku kitai sang pencipta. Nya alai Jesus lebuh iya ngajar nuan, iya nganu nuan, iya alu reti enta deh iya nganu nuan tang iya terus membimbing nuan. Ha nya iya ke betul. Sitan enda. Sitan makin nuan enda nemu utai makin deh kereja kia. Au nya bajik agi ambi iya siku tungkah kia. Udah bisi nyin bajik agi ambi engkah kia. Nya nama penyadi nya mesti nya. Nya masuk agi nama nya tempat nyuluk bintang ku iya. Lecturer kami suba bisi iya udu pipiak jari penyanyi. Ya nama penyadi kitai. Nya meh nadai penyadi kitai mesti nya. Baka ni kitai ka masuk ngagai perintah Tuhan ti Tuhan nyu ngena chara tumpu enda ulih au. Nyadi soalan nya diatu bisi ke enda kitai ngasaika pengawa sitan dalam pengidup kitai. Kristian iya mesti ka nemu ngasaika tu au. Aku selalu ngulang tu ukai nama kadang-kadang kitai tu tebelenga kitai tu nama nya enti baka kitai nyemerai enda tak nyemerai-nyemerai begini aja nadai menda kiba kanan nadai. Nama reti ku aku tu tadi? Alah dialun ke kemodenan, dialun ke teknologi baka ku madah tadi. Au, canggih amat ku kitai, au kin, kin. Nyadi utai tu ditinggal ke, busy ko ah. Enda ulih aku lagi, busy ku lagi. Amat, betul, nuan sigi amat busy, tang bekeni ke tu deh. Seharusnya nama? Seharusnya enti nuan busy enda ngawa tang kitai mesti ka ngiga chara iya au. Menyadi dalam Kristus aku hari satu sampai hari enam laban aku bisi kelas aku busy amat. Terus terang ku madah ba dini ku ngaga khotbah ku. Lebuh aku kereja nurun pagi ina start lori lalu bejalai meh sejam lebih. Dalam sejam lebih nya laban jalai ke manah aku nusi kita pengeran ati reti ukai lagu nya. Pengeran ati kitai ke Tuhan benung deriba ngaga khotbah migai telefon. Tu deriba nya nyenit dia nyikin tu migai bahaya betul aku enda ngira nya. Terbiasa betul aku enda ngira nya. Ya. Amat bahaya ga. Amat bahaya. Tang enti kitai enda terbiasa tusah, nyadi aku tu ngelaban chara bahaya nya. Pengeran ati tusah. Utai salah ku dikumbai kitai betul, deriba enda mega telefon kumbai kitai betul meh laban kitai ka ngadu ke tu. Amen. Kiba kanan iya aku udah ngadu ke pengawa aku berunding baru aku benung bejalai nya. Reti nya sambilan aku aja kereja nya. Runding aku semampai ditu belama. Peda ke telefon share ke mesej share nya nyu ngereja ke tu belama aku. Kereja nya enda enti ku ngambi strip abih aku datai jam dua baka nya udah ku pulai ku. Puji Tuhan lalu ngereja ke pengawa aku ku. Ti aku lelak aku tinduk baka nya aja. Tang tu semampai bejalai. Ya. Nya pengeran ati kitai enggau Tuhan. Ukai performance au. Performance nadai guna ba mua Tuhan. Tang Tuhan meratika ati kitai. Amen. Nyadi, pengawa Sitan dalam pengidup kitai nya kitai mesti ka ulih ngasaika iya. Nama kebuah? Laban nuan bisi Jaku Tuhan. Laban Roh Kudus bisi ba dalam nuan. Enda patut nuan enda nemu au. Aku selalu ngasai baka nya. Ok. Aku selalu nyebut pasal Sitan tu enda. Aku udah kala ngasai, aku udah kala main iya, main utai nama nya. Bisi aku udah meri kesaksian au main utai nya. Kati ke enti baka orang putih auji kati ku iya. Aa auja. Aku udah kala main nya. Ya. Udah kala main nya aku. Amat bendar. Kita enda main nya au. Nyata amat nya ya. Iya nguna darah utai nya. Aku udah kala main nya. Nama nya secondary ku maya nya asai ko. Bisi ku orang dah kena rasuak. Nyadi diatu pan aku merati kia searching ba youtube pan dah bisi dah orang. Uji kitai mereti au. Makin utai nya bahaya makin kitai mensia ka nguji ku jaku. Nama kebuah ka ngaga ka ngangkat ke nama diri. Au. Tang tua salah ngangkat ke nama diri. Tua nyuka ngelaban sitan. Dini ulih sitan nya roh. Roh mesti ka dilaban ngena roh. Amen. Ya, nya mesti ka nemu kitai nya. Udah nya tadi aku selalu search ba nama nya enti kitai ka merati ke bekeni sitan tu bekerja bisi ke kitai meda ba youtube nya bala sida udah nama nya muru antu ngerai ke orang sakit tang berhati hati au. Berhati hati taja pen kitai meda meda ti ke basa nya berhati hati ja. Ya. Aku selalu meda ba David Diga pasal Holy Spirit. Di nya sida tim Pastor Vlad enggau Isaiah bala orang nya endang sigi ministry ministry nama nya sida iya ke ngaga pelepasan ne uhh puji Tuhan aku selalu meda nya alai ku deh aku belajar dia udah nya nama utai dibela ukai nama tiap kali kitai madah ke jaku Tuhan tentu bisi rujukan iya reference iya ku kitai. Amen. Kecuali kitai meda baka orang ke berdiri ditu nya iya besebut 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 ke utai nya. Nama kebuah nya? Iya udah terbiasa. Nyadi enti baka siko salah nama nya siko entara kitai ditu macha bup kudus ni tentu kitai nemu nama tersebut. Iya nyebut pasal tu, oh pasal perintah. Oh bisi ba Matius. Oh iya bisi madah pasal mencuri, munuh, ngerusak. Oh ba John bab sepuluh nya. Kitai nyu nemu dah. Amen. Menyadi dalam Kristus, nuan enggau aku mesti ka ulih ngasaika nama pengawa Sitan dalam pengidup kitai. Baka aku madah tadi meh nya. Nyadi, soalan ke nombor dua, ulih kena kitai ngasaika pengawa Sitan ba orang bukai? Ulih. Enggau nama? Enggau chara nama? Enggau chara Tuhan. Nuan ulih ngasaika Sitan ba orang nya laban nuan ngembuan Roh Kudus. Lalu, nuan ulih ngasaika pengawa Sitan nyerang nuan. Kati nuan tau nemu? Laban nuan bisi Roh Kudus. Nuan udah bersatu, combine, au, bersatu, bejalai secara harmoni kitai. Nya alai aura tua, insting tua kuat. Aku selalu munyi nya, kuat, au. Tua bejalai mereti kurang kiba kanan begetu deh. Temu tua iya. Chara iya bejaku temu tua. Chara iya bejalai, chara iya ngerejaka pengawa temu tua. Chara iya handle bekeni gaya bisi penanggul ditemu tua. Temu tua magang au. Nama kebuah ukai tua nemu nya. Roh Kudus ti madah ngagai tua. Laban tua ngembuan Roh Kudus. Nya eka man. Ya, Kristian mesti ulih ngasaika nya. Enti enda pia, spiritual kitai agi buta. Nemu utai ke aku? Agi buta. Nyadi kitai mesti ka besampi awakka Tuhan nego runding ati kitai nego mata kitai au. Laban alam roh lain, utai ke peda mata kitai tu lain au. Semua utai nya udah nyadi dulu ba alam roh. Nama kebuah? Tuhan nya Roh. Lebuh ngaga dunya, Iya semina bejako aja. Empai nyadi utai nya. Ya. Semua utai nyadi dalam roh magang. Nama kebuah? Laban Tuhan nya Roh. Semua utai udah nyadi ba dalam. Nama tekeka Iya dulu, udah nya baru Iya ngadu ke dunya, baru ke Iya mansut ke nya deh, baru nya ngaga Adam enggau Hawa, udah nya tadi orang enda mending diberi Iya ngena ai banjir bah. Orang ke manah tulung iya baka sida Nuh nya. Nya. Kenya iya udah nyadi ba nama nya fikiran Tuhan kitai enda nemu bekeni gaya nama nya nadai limit utai nya sebenar iya amat. Bisi ke enda kitai ngasaika Roh Kudus ngasuh kitai ngelaban pengawa Sitan. Amen. Bisi. Nyadi kitai mesti ka ngelaban pengawa nya. Tua enda ulih duduk aja au. Berapa kali aku udah nekan jaku nya. Enda ulih duduk aja. Amen. Keni tua ngelaban iya? Biasa iya tua ngelaban iya, tua sharing firman Tuhan ngagai orang bukai. Enda ibuh mayuh menyadi dalam Kristus. Aku ke bediri ditu, aku nemu sitan sigi ba luar dia nganti kitai magang au. Nganti kitai magang. Ya, panjai cherita nya. Nyadi, roh jai enda ulih dibunuh, tang ulih diburu sereta diukum dalam nama Jesus. Roh jai enda ulih dibunuh. Ya, kitai meda kesaksian orang mayuh. Enda ulih dibunuh. Laban roh tu enda ulih mati. Enti dipeda mata kitai enda ulih mati meh, mati idup, mati idup dipeda kitai deh. Enti kitai meratika jaku Tuhan. Enti kitai orang yang mati keterubah iya amat tang enda mati dalam kedua kali iya orang nya enggau Tuhan. Nama kebuah? Tua diatu nyembah Tuhan, mati tua terus enggau Tuhan. Nyadi, reti ke kematian kedua nya orang diukum Tuhan. Kematian kedua. Amen. Aku percaya kitai semina mengalami kematian pertama udah nya enggau Jesus kitai, ya. Orang ke jai eh kena ninga ko iya madah eh ke suam-suam kuku nya nadai ko enggau meh tang kitai naka ulih ngereja pengawa Tuhan au. Anang bedek-dek, anang baku-aku, aku tu begetu, aku tu bekenya, legi kitai besuik ke besuik kitu. Kadang aku empu pun nyuna ingat aku nya. Amen. Ingat, roh jai enda ulih dibunuh. Iya semina ulih diburu aja. Ya, diburu aja. Nya meh kebuah kitai mesti ka 24/7 nya. Kitai mesti ngembuan jaku Tuhan. Laban roh jai tu udah madah. Tua muru tua ngikat dia dalam nama Jesus. Ka tua madah gia nama nya pansut dalam nama Jesus. Betul, iya akur enggau jaku nuan laban nuan ngembuan Roh Kudus. Tang nama ko iya? Ukai ba masalah nuan sebenar sebenar amat. Bemasalah siko nya. Enti siko nya roh jai nyudah buru tua tang enti siko nya enda mulai ke diri empu ngagai Jesus. Enda alu terus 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 iya bejalai dalam iman. Nama ke roh jai madah aku deka pulai ngagai tempat nya baru. Aku deka ngechik lalu aku deka mai tujuh roh ti lebih jai agi. Amen. Tujuh roh ti lebih jai agi. Dinga kitai menyadi dalam Kristus. Nyadi tua enda tau enda selalu standby tua au. Nama kebuah aku selalu madah ke nyin nganti nyin bala sitan bala bala antu antu sitan ku kitai deka ngereja ke kitai. Nama kebuah dalam pekerjaan tua bisi orang percaya enggau bisi orang ke enda. Iya ke enda nya udah dibaruh sitan. Nyadi nuan ke percaya nya bekeni tua begulai enggau iya? Patut ke tua sama rentak enggau iya? Enda. Tua anang sama rentak enggau iya. Chara iya ngereja man manah amat chara iya tu ngereja pengawa. Manah welding iya. Em tau nyadi ke guru iya nya. Em nama ku Jesus madah beridup meh berjaga-jaga ku iya madah. Kati ku iya madah ngagai orang Farisi nya? Sida tu nang sigi amat ngelala aku. Semina ba mulut ja ngelala au, ba ati sida iya enda. Nya alai sida Farisi nya tadi ngengkahka beban nya ngagai orang bukai. Jesus empu madah baka nya. Nama ku Jesus baru madah? Titihka jaku sida, anang nitihka sikap sida. Nya ku iya. Sama kitai begulai enggau orang enda pechaya, kadang-kadang kaban rapat kitai enda pechaya ke Tuhan. Tang kitai begulai enggau sida nya baka diri menyadi, betul? Tang enti nuan kasih ke iya, nuan mesti ka madah jaku Tuhan ngagai iya. Amen. Mesti madah. Iya nerima ke enda, tua mesti madah. Enda tua madah. Awak sida meda gaya tu keni gaya. Manah amat deh kaban ku iya. Dek deka meri tu, dek deka meri nya ngagai orang ku iya. Tang lebuh orang nanya pasal nya, dia kitai ngambi kesempatan. Kitai pan madah, nadai siku orang manah ti enda Jesus ja ku kitai. Lalu iya madah, sapa Jesus nya? Ah nya iya. Masa iya. Kitai pun madah ngagai iya, Jesus tu begetu, tu begetu. Nya meh kami tu begetu begetu. Enda ibuh mayuh dulu, awai begulai dulu. Ha, udah nya tadi, bisi dalam penanggul semua nama, iya meda gaya nuan bejaku semua deh, in control. Okay? In control. Lalu iya, kadang-kadang iya, laban sifat nuan ukai sifat iya deh, iya sigi nanya iya. Manah amat ko iya padah ka tua baru au. Mimit mayuh awak ke jaku Tuhan nya berandau ngi empu. Tua semina madah ka aja. Salah siti chara lah. Nya meh. Nyadi, roh jai enda ulih dibunuh tang ulih diburu sereta diukum dalam nama Jesus. Menyadi dalam Kristus, roh jai nya tauka antu sitan ko kitai nya iya nya malaikat ti ngelaban Tuhan. Amen. Antu tauka roh jai iya ke selalu disebut kitai, iya ke selalu diburu kitai, iya ke selalu dipeda kitai nyeruga depan mua kitai ke ngerasuk orang semua kini. Semua sida tu malaikat magang au. Sebedau tu bisi peperangan ba serega din, ya. Nyadi iya ke nama Lucifer bisi reti iya reti nya. Nama Lucifer nya bisi bahasa iya empu nya. Nyadi sida tu ka sebaka enggau Tuhan au. Tu nama nya mimit mayuh teori nya. Ka sebaka enggau Tuhan. Mesti nemu au, mimit pan mesti nemu metua. Sida iya ngelaban Tuhan ba serega din. Sida iya ka baka Tuhan. Au, kitai ulih meda bup ba Isaiah, iya pan bisi madah baka nya. Aku deka nunda iya. Aku deka sama enggau iya. Nama reti nya? Ati tua nyau tinggi laban tua ketuai malaikat dia. Tua ngemaruh ke orang bukai, tua ka ngelaban nama nya ka ngelaban orang ke ngaga tua. Kadang ku madah kitai menyadi dalam Kristus berasai hairan ga aku. Munyi ku Jesus, enti aku ngaga nuan, ok enda patut tukang periuk enda nemu pengelemi enggau pengering periuk nya betul. Periuk nya ulih sebana iya ti ka sebana. Tang anang ngumbai tukang periuk nya enda nemu utai. Aku ti ngaga nuan, ku iya. Aku nemu ni pengelemi enggau pengering nuan, ku iya. Amen. Nya tua anang irau. Mayuh orang nyebut anang irau. Pengirau nya tetap bisi tang anang sampai pengirau nya ngaga iman tua tebantut. Reti nya iman tua nangkat nya aja. Enti iman tua nangkat nya aja enda bejalai menyadi dalam Kristus, bisi penanggul nya ba entara nuan enggau Jesus. Iman mesti ka bejalai sampai tua parai. Amen. Iya enda ulih ngetu. Enti iman nya ngetu ba dalam nuan enggau aku, reti nya nuan enda pechaya ke Tuhan agi deh. Udah ngetu. Nya alai penanggul datai. Duit pengawa nama nya penanggul ba duit penanggul ba keluarga datai magang ne ok kita datai datai meh tang iman aku tetap ngasak ku kitai pengirau nya gerinti bisi ya tang iman tu mesti ka selalu tetap bejalai au anang ngetu sehon ke berapa bapa nya dia anang ngetu laban enggau sampi laban semua ti ke jai kitai meda ba John bab sepuluh sepuluh tadi deh nang sigi enchuri ngerusak enggau munuh aja pengawa sida tu. Nya alai orang tu pedih ka dikuing kitai enti kitai nadai Jesus. Baka ni tu ka nguing ke orang ke bekuasa agi ari tua. Ya. Enti tua nadai Jesus dalam tua, tua ka ngelaban orang nya. Laban orang nya pemabuk deh. Pemabuk pan siti ari pintu sitan. Ya. Nya nyu mayuh tersebut bukit. Kitai pulai baru au. Sitan nya malaikat ti ngelaban Tuhan lalu sida dibuai au. Dibuai ba dunya tu baka kilat. Ko Jesus eh ko anak murid iya diberi kuasa nya madah, Puji Tuhan kami udah muru antu ngena nama nuan, sida iya ngasi ke nama nuan. Nama ko Jesus? Kita patut gaga laban nya mandangka nama kita ditulis dalam Bup Kudus, ku iya. Anang gagal ketegal nya, ko iya. Bisi kebuah nya. Ngaika kitai tinggi ati kini, ngai kitai bambai ulih ba jaku Tuhan kini. Nya pengawa sitan magang. Nya iya madah, Gaga meh lebuh nama nuan ditulis ba bup pengidup ba serega din, ko iya. Laban nya tanda iya deh. Sitan bekuasa enti kitai muka pintu sida iya. Chunto iya, mangah. Mangah enda tentu pasal nya bisi enda betul nya. Kadang-kadang au, lebuh kitai berandau enggau orang enda, tua enda ngelala iya semua nama pengawa iya tua enda ngelala keterubah iya tua berandau betemu enggau iya. Tang tiba-tiba aja tua alu enggai meda iya. Nya nama penyadi. Bisi utai enda betul ba nuan nya, empai nama-nama. Iya nadai ngaga kes ba nuan. Tang nuan madah, Enda rindu dah aku meda inya. Aku enda ngelala iya tang aku enda rindu meda inya. Bisi utai enda betul ba nuan. Ba ati ati kitai meh. Utai ti enda temu kitai nama aku tu nyu enggai meda orang ku tu. Aa kadang-kadang enda berasai ba ati ati kitai. Nya pan iya salah siti iya. Bula. Apai pemula, ku iya. Pengirup, aku udah madah tadi, enggau Sitan endang sigi apai pemula. Nya iya ka ngelaban pemendar. Laban iya nadai pemendar, enda ibuh mayuh. Nama nya kitai meri sedekah ngagai orang. Ngahi Sitan meda. Nama kebuah? Nya salah siti utai ke ka Tuhan eh. Bertolong-tolongilah kamu menanggung bebanmu. Betulung-tulung kitai. Sitan enggai meda nya. Nama ko Sitan? Aram kitai ngerusak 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 sida nya sida nya. Enchuri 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 berkat sida nya. Pia ku iya nya tadi. Nyadi utai tu iya nya bertentangan au. Nya meh kitai tu mayuh ko deh. Tusah ka begulai. Runding enggau ati kitai udah enda sama. Au. Anang ngumbai Sitan enda ulih masuk tauka merati kitai au. Taja pan Sitan nya enda nama munyi ku orang omnipresent. Iya enda baka Jesus iya. Tang iya begiga, tang iya nganti, tang iya belajar ari kitai au. Lagi kitai meratika. Nyadi, aram kitai mereda ba Matthew ba empat ayat 1 sampai 11 au. Sitan deka meli Jesus. Melit Jesus. Ditu kitai nemu baka ku madah tadi ti kitai meratika ba ba Matthew bab empat ayat tiga, Penguji datai lalu bejaku ngagai iya, Enti nuan amat Anak Allah Taala, asuh batu tu nyadi ruti. Aku selalu ngena chunto tau laban chunto tu nyemetak amat sepi ku. Hampir tiap-tiap kali aku bekunsi aku selalu madahka chunto tu au. Laban nya nyemetak amat deh. Senang difahami ku kitai. Nya tadi ba Matthew bab ti, uh, bab 4 ayat 3, penguji datai lalu bejaku ngagai iya, Enti nuan amat anak Allah Taala, asuh batu tu nyadi ruti. Sitan deka melit Jesus maya nya. Kedua kali nyebut munyi nya, Matthew bab bab 4 tadi ayat 8 sampai 9. Sitan lalu mai Jesus Sorry. Matthew bab 4 ayat 5 sampai 6 au. Udah nya Sitan mai Jesus ngagai Jerusalem, nengeri ti kudus, ngengkahka iya ba lengit perabung rumah semayang. Lalu bejaku ngagai iya, Enti nuan amat Anak Allah Taala, terjun nuan ari tu, laban endang udah ditulis, Allah Taala deka ngasuh bala malaikat Iya nyaga nuan. Sida deka nyambut nuan ngena jari sida ngambika kaki nuan enda terempas ba batu. Kitai mereti enggau manah au, Sitan empu pan ngena jaku Tuhan iya ditu. Ya. Allah Taala deka ngasuh bala malaikat iya nyaga nuan. Uji perati kitai manah-manah au. Enda nyalah baka sida Farisi bejaku pasal Tuhan aja. Udah nya negi, ati sida ke bukai, sida Farisi, lalu ngengkahka beban nya ngagai orang bukai deh. Iya ke ngasika Jesus. Nyu sida nyin ga nanggung beban nya. Ukai iya ke sepatut iya ke ngajar nya, semua enti nitihka iya. Amen. Ari tu kitai bisi nemu au beberapa strategi Sitan kena ngelaban kitai. Amen. Enda enda ingat kitai nya. Untuk pengidup peribadi kitai empu au. Ya. Kitai meda ba Matthew bab empat tadi ayat lapan sampai semilan. Sitan lalu mai Jesus ngagai bukit sigi ti tinggi lalu mandang ngagai iya semua perintah di dunya tu enggau semua pengaya sida lalu bejaku ngagai iya, Semua utai tu deka diberi aku ngagai nuan enti nuan deka besugang lalu nyembah aku. Uji kitai mereti enggau manah au, sapa Jesus digaga iya pasal nya? Jesus ti ngaga semua utai iya lalu bejaku pasal nya. Enda normal, amat enda normal amat sitan tu. Amen. Enda normal. Bekeni iya ka ngelaban orang ke ngaga iya. Ya. Ari nya aja kitai udah udah nemu. Enda betul sitan tu. Enda nyalah baru baka ke pansut ari ICU. Ya, secara logik kitai fikir masa nya. Baka kitai ka ngelaban cikgu kitai, baka ni tu ka ngelaban cikgu tua sedangkan iya bepenemu agi ari tua. Nya meh kebuah iya dipilih nyadi cikgu awak ke ngajar tua. Ukai tua nyu ngelaban cikgu tua. Ya. Enti ba sekul suba kami abih ngelaban cikgu, kaban ku abih ngelaban cikgu ulih di nama nya diketu ke dulu masa. Nentu betul ulah suba. Tang puji Tuhan, Tuhan nya tetap sama diatu dulu enggau belama iya. Amen. Iya selalu nganti kitai tang munyi ku orang kehidupan ini adalah kesempatan. Au. Nyadi ditu sitan nya madah ngagai iya, Aku mandangka perintah aku, aku mandangka pengaya aku, aku meri ngagai nuan ti nuan sanggup nyembah aku besugang. Amat enda normal. Uji kitai merati. Sapa ngaga dunya? Jesus. Sapa ngaga semua utai? Jesus. Nyu dambo iya ngapa dia. Betul? Ya. Enda normal sitan tu ku kitai au. Puji Tuhan. Ya. Tang jaku Tuhan amat nyemetak amat. Baka aku madah tadi, iya nang sigi nadai limit au. Runding nadai limit. Pelaba ke aku tu seberapa aja Bup Kudus kitai tu au. Seberapa aja. Mayuh utai ka dipadah kia. Tu seberapa aja tu. Amen. Tang sekurang-kurang iya kitai mesti ka nemu au. Dalam Tuhan kitai enda tau kakang ati, aku rindu ke jaku tu. Enda tau kakang ati sereta taluk ngagai perintah Tuhan. Dalam pengawa tua enda tau kakang ati au. Enda tau kakang ati. Siti da agi tua enda ulih sama enggau orang ke enda percaya. Ukai aku madah ka nyerara ke diri empu, ka nyumbung ke diri empu enda. Enda ulih. Anang sama enggau chap sida iya. Ti sida bisi chap manuk tua anang sama chap, entua ngambi chap ribit. Ti tua sama chap enggau sida iya nadai guna tua bediri ditu. Ya. Nadai guna. Nya alai tua enda tau enda enda tau kakang ati au mesti ka taluk. Beridup tua mesti ka ngena prinsip Tuhan. Lalu tua semina nyembah enggau muji Tuhan siko aja. Nadai orang bukai. Menyadi dalam Kristus. Enti kitai meratika ba bup Job au kitai ngalih ngagai bup Job. Bab satu enggau bab dua, dia kitai meratika pengerusak datai ba Job. Tu pan gaya Sitan ka melit Job. Kitai udah meda tadi gaya Sitan ka melit Jesus. Nyadi diatu iya ka melit Job. Ya. Example tu selalu dipadahka aku laban iya nama nya nyemetak amat sama sama ngunyin tadi aku rindu mansut ke tu. Bala anak enggau keresa Job dirusak. Ha, kitai mereti ke au dah. Job bab satu ayat 13 sampai 19. Nyadi sekali, lebuh bala anak Job benung ngintu pengerami makai besai ba rumah tuai sida. Siko seruan datai belanda ngagai Job, ko iya, Kami benung ngeradu tanah ngena sapi, lalu raban keledai Meruan ba padang rumput semak endur nya. Orang Sebian lalu ngenyit nyerang kami lalu ngerampas semua jelu nya. Sida iya munuh semua bala jelu. Sida iya munuh semua bala orang gaji nuan. Sorry. Semina aku aja ulih ngerarika diri lalu madahka tu ngagai nuan. Lebuh orang gaji nya agi benung bejaku, siku agi orang gaji datai. Lalu bejako, Jelu bedus enggau bala pengibun bedus udah dipangkaka ngitar. Lalu semua sida mati magang. Ka semina aku aja agi idup, lalu madahka utai tu ngagai nuan. Lebuh orang gaji nya agi benung bejako, siko agi orang gaji datai lalu bejako, Tiga bengkah raban soldadu penyelawai orang Kaldea udah nyerang kami, ngerampas jelu unta, lalu munuh semua bala gaji nuan. Ka semina aku aja ulih ngerarika diri, lalu madahka utai tu ngagai nuan. Lebuh orang gaji nya agi benung bejaku, siko agi orang gaji datai. Lalu bejaku, Lebuh bala anak lelaki enggau anak indu nuan agi benung ngintu pengerami makai besai ba rumah anak tuai nuan, kabut ti besai datai lalu ngenyit mangka ari menua puang numbangka rumah, semua sida mati magang ditinggang rumah nya. Ka semina aku aja agi idup lalu madahka utai tu. Ngagai nuan. Menyadi dalam Kristus, sebedau utai tu nyadi, bisi meeting ba serega, Sitan bisi enggau meeting kin. Lalu iya madah, ba Job bab satu enggau bab dua tu iya madah, Bisi ke meda nuan meda hamba aku Job ti ngasi sereta takut ke aku. Ko iya. Ya, ku Sitan, dini enda iya ngasi takut ku nuan, nuan merekatka enggau semua utai, merekatka enggau anak, merekatka enggau utai tupi semua Job tu kaya au, kaya Job tu. Enti nuan ngambi semua utai nya, meda perati kitai au, berekat udah diberi Tuhan ngagai Job. Enti nuan ngambi semua utai nya, nama tu ku iya? Baka tu tadi au, ba Job aaa ayat 13 sampai 19. Bala gaji nuan abis parai, unta abis mati. Semua utai tupi abis mati. Bala anak ke rami nama nya tadi nyu rusak, nyu mati ga, mati magang bala anak. Amen. Kitai meratika diau. Tang nama ko Jesus ko Tuhan nya madah tadi, anang nego tubuh ai nya aja. Ni ko sitan ngereja kia. Nyadi nya bisi permission ari Tuhan au. Tang taja pen pia sitan enda nemu ati Job, ya. Sitan enda nemu ati Job. Tang laban Tuhan nemu ati Job, nya alai sebagai bukti iya, iya ngasuh Sitan nya ngereja kia. Nyentuk ke Job tu tadi nyu bisi penyakit au. Penyakit barah, penyakit nama enda nya. Ba penyakit kulit nya, bau utai nya. Nyentuk ke bini iya nyumpah Job. Agi kena nuan pechaya ngagai Tuhan nuan? Uji kitai mereti au, Job dikena Tuhan. Job tu Tuhan nemu sapa iya enda, betul? Tang kingat, bini iya kitai mereti ke ukai sapa-sapa, ukai cousin, ukai menyadi kitai, bini kitai empu pan madah. Agi ke deh pechaya ngagai Tuhan deh nya, uji deh tak nyumpah Tuhan deh nya, nya nama penyadi. Bini diri empu nya meh kitai mesti ka berjaga-jaga kitai au. Mesti ka bejaga-jaga. Laban tanggungjawab tu ba kitai. Lebuh nuan nerima Tuhan, aku udah meri nuan darah aku, nuan mesti ka ngereja pengawa ti kedeka aku. Nyadi tu enda ulih merening ke belakang. Amen. Tu meh salah siti iya chara Sitan ngelaban kitai au. Iya ngambi berekat tua. Enti tua nadai Tuhan amat dalam ati tua, tusah tua. Iya nama sapa ka nupi anak aku deh. Aku nadai gaji, nadai kerja. Kaki ku pedis ah salah siti contoh iya. Bekeni ke. Ujung-ujung tua nyu ngunchuri. Ujung-ujung tua nyu bekebuk ke buah pinggang, bekebuk ke atau, bekebuk ke jantung. Jual. Laban tu ka instant duit. Nya siti pengawa ti enda manah. Nya ke ngai Tuhan. Nyadi, nya meh ke chara Sitan kena iya ngaga ati nuan angan, kena ngaga runding nuan angan. Enda iya bulih nuan, iya bulih orang bukai kena ngelaban nuan. Iya bulih apai nuan kena ngelaban nuan. Iya bulih anak nuan kena ngelaban apai iya. Bisi. Amen. Bisi. Job nemu diri empu iya sereta iya ngelala sapa Tuhan. Aku rindu ke jaku Job dia madah, Tuhan bisi kuasa ngambi, Tuhan bisi kuasa meri. Nama tua tusah ati? Amen. Ya. Aku selalu nyebut nya, tang ditu agi bisi mimit aja pengirau. Sigi enda ulih lari, amen. Tang taja pen pia. Kitai ngena chara Tuhan. Chara ti diberi Tuhan nya chukup untuk kena nuan enggau aku. Au, kena nyeliahka diri. Kena tu ngelaban utai nya. Chukup. Iya enda nyebut, oh nuan mesti ka baka aku, nuan mesti ka kudus, mesti ka tu, mesti ka nya. Ko iya, nemu Tuhan level kitai au. Level kitai tu level tapak kaki iya aja. Sema jaku selalu dinindik iya kitai tu. Amen. Nemu Jesus kitai. Nya alai, uji kitai meratika pengidup Job nya tadi nya. Job nya nyadi korban ti idup sereta bebau rengut ke Tuhan. Nyadi dia iya mandangka iya endang sigi amat enggi Tuhan. Taja pan iya udah mandangka nya ngagai bini iya, tang bini iya ngasuh nama nyu bejaku jai. Nya pemutus runding bini iya empu. Amen. Nya kitai mesti ka berjaga-jaga kitai. Lalu Job enda merening ke belakang, semina merening Tuhan aja. Lalu Tuhan nemu ati Job. Amen. Iya nemu ati Job. Nya alai iya ngasuh Sitan nya tadi beri permission aja. Okey, teruskan. Tak lebuh Sitan nya nyuka munuh iya, nyuka nama semua, Jesus Tuhan kitai tetap ngelaban iya. Nama kebuah? Laban iya udah udah ngeluai ari utai ke nama ti dikesebut aku. Aku madah, tau diuji tang anang negu tubuh. Tang nuan negu tubuh, nya alai aku datai kia, ku Jesus madah. Amen. Nyadi, baka ni kitai ngelaban pengawa Sitan tu menyadi dalam Kristus? Senang aja, ditu bisi tiga iti utai tu patut dikembuan kitai sebagai orang percaya, iya nya tua mesti ka ngembuan jaku Tuhan dalam pengidup tua. Ba orang bukai engka iya bisi madah kitai bisi pilihan tau, kitai bisi pilihan. Betul. Nya tafsiran orang bukai. Nuan ka kin ka ka kitu. Bisi dua tempat aja, ka ke neraka ka ka surga. Bagi aku nadai pilihan bukai. Nama kebuah? Enti ulih tua anang nyebut mayuh pilihan. Siti pilihan aja enda tau enda dikereja ke tua. Ukai dalam paksaan au. Semina Jesus aja dititih. Orang selalu madah pilih nuan tu nya tu nya. Nama kebuah? Laban nuan empu patut ngaga pemutus runding diri empu. Nya siti da agi. Iya mesti ka au ba nuan, au ba Jesus Tuhan kitai baru utai nya nyadi au. Nya ke bendar iya amat. Nyadi, enti kitai meratika ba Efesus bab enam ayat 11 sampai 17, rasuk ke semua senyata Allah Taala, Efesus bab enam ayat 11 sampai 17. Rasuk ke semua senyata Allah Taala ngambika kitai ulih ngelaban akal Sitan. Nya, Sitan baru. Laban kitai ukai beperang ngelaban isi enggau darah. Amat. Tang ngelaban bala pemerintah, ngelaban perintah, ngelaban kuasa dunya ti petang, enggau ngelaban kuasa roh ti jai di langit. Nya alai, rasuk ke semua senyata Allah Taala. Nama senyata nya? Jaku Tuhan. Ya. Ngambika kitai tan lebuh hari ti jai nya nya datai, lalu lebuh kitai udah ngerejaka semua utai, kitai deka mengkang bediri tegap. Nya alai bediri kita lalu tanchangka pemendar. Sapa pemendar nya? Jaku Tuhan baru. Sapa pemendar nya? Tuhan empu. Amen. Nyadika belulang ba punggung kita, enggau pengelurus nyadika terabai dada kita, enggau ati ti seruran sedia deka nusi Berita Manah pasal pemaik, nyadika kasut kita. Nambahka nya, ambi pengarap nyadika terabai, kena kita madamka semua laja ti berapi-api ti ditimbakka Sitan, lalu ambi pengelepas nyadika selapuk kebal kita. Enggau jako Allah Taala nyadi ke pedang roh kita. Nyadi nyemetak amat lumur satu iya nya ngembuan jako Tuhan. Enti nuan enda ngembuan jako Tuhan, nuan deka bebalas. Pechaya meh. Nama kebuah tua udah ngingkar jaku Tuhan? Nyadi tua deka bebalas, tua pun sebaka enggau Sitan. Ya. Nya alai menyadi dalam Kristus, numur satu tua mesti ka ngembuan jaku Tuhan dalam pengidup peribadi tua. Numur dua, tua mesti ka nemu autoriti tua. Nya maku madah kitai enda ulih ngindik ngapa, kitai enda ulih masuk ngapa. Enti nuan udah masuk, nuan mesti ka ngerejaka pengawa Tuhan au. Laban bisi kebuah iya, aku ngelepaska nuan ari sumpah aki ini. Bisi kebuah iya aku mati, lalu darah aku dituang ngagai nuan enggau aku. Bisi kebuah iya magang. Nya alai bisi kuasa au dalam nama Jesus enggau darah iya. Enti kitai meratika ba Mark, Mark bab 16 ayat 16 sampai 18, Jesus udah meri kitai kuasa a. Orang ke arap lalu dibaptisa deka diselamatka, tang orang ke enda arap deka diukum lalu tu tanda ti deka nyempulang orang ke arap. Sida deka muru antu dalam nama aku, sida deka bejaku nyelai, Enti sida tepegai ke ular nya sempama ya. Ular nya enda nyalah baka nama nya utai ti enda manah lah. Baka nama nya kitai kena racun ular tu enda nyalah baka kitai kena penanggul, kitai kena nama nya diuji sitan ka. Ke nya enti sida tepegai ke ular tauka teirup ke racun utai nya enda ngemediska sida nya lebih ngagai penanggul maksud nya. Sida deka ngengkah ke jari sida iya ba orang ke sakit lalu orang nya deka ngerai. Deka gerai. Nyadi semua utai penanggul-penanggul nya tadi iya ke datai ba sida iya nadai asai agi. Ya. Nadai asai. Nama kebuah? Kitai bisi Jesus. Berasai pan utai nya nuchuk tua, tua nemu kini penunga tua udah tu. Amen. Kini kaki ku singkang pengudah tu ila. Betul aku deka besai, aku deka umur 40, 50, 60, 70, udah nya chukup masa aku udah meh pulai. Abis. Kenya aja. Amen. Ari nya tua nemu tua begulai enggau Tuhan nyadi pengidup tua, pengirau tua nya tadi. Ka ku madah bisi, bisi ke nya. Ka ku madah nadai, bisi ke nya. Tang Jesus tetap meri nuan enggau aku jalai iya. Amen. Jalai ti lemi reti iya, jalai ti lemah lembut au ngagai kitai semua. Nyadi ditu Jesus udah madah iya udah meri kitai kuasa. Ba siti da agi iya nya ba Luke bab sepuluh ayat 19 sampai 20. Ditu iya mega madahka kitai udah diberi kuasa au. Ba Luke bab sepuluh ayat 19 sampai 20. Pegai tu dalam ati kitai. Ya. Besampi kitai ngagai orang lalu ngelepaska orang ari roh ti jai. Sida deka ninga. Amen. Mesti ka pechaya. Anang kakang ati. Anang meri 99%. Tuhan enggai nerima 99% laban aku udah meri Jesus 100% ngagai nuan enggau aku. Amen. Nyadi, dinga kita, aku udah meri kita kuasa ngindik ular enggau kala, nya iya, kuasa ular enggau kala, sereta ngalahka kuasa munsuh, lalu nadai utai ulih ngemediska kita. Tang anang kita gaga ati tu utai disebut ku tadi, ketegal antu nunduk ngagai kita. Amen. Tang awakka ati kita gaga laban nama kita ditulis ba serega. Nya lumur dua tua mesti ka nemu authority tua dalam Tuhan au. Kekuasaan kitai dalam Jesus kitai. Ke nemu tiga iya nya sebedau ku ngujung ke tu ke nemu tiga ngereja ke pengawa Tuhan. Tua ukai semina ninga aja au, kitai anang baka Farisi, ya. Aku enggai meh baka Farisi nya. Nadai guna aku bediri ditu hari-hari, beminggu-minggu. Anang alang-alang kitai. Ya. Kereja ke pengawa Tuhan ukai semina ninga aja. Amen. Enda nyalah baka tua beriman, nama guna tua percaya enti tua enda ngereja ke pengawa nya, mandang ke tua nang sigi amat beriman? Jesus empu pan madah, iman tanpa perbuatan adalah mati. Ya. Nadai guna reti iya. Amen. Jesus nemu penusah nuan enggau aku. Tang nuan enda tau ngetu. Kingat, enda tau ngetu. Nuan amat tusah, nuan deka dibunuh, nuan deka lapar pungkang. Lalu bisi sekeda nya kena diukum Tuhan. Tang. Anang ngetu. Bacha meh Bup Kudus ku iya madah, Datai ka aku ngambi nuan, ka iya kedua kali tauka diatu nuan nama pegila lusa kitai enda nemu. Anang ngetu. Amen. Puji Tuhan, nadai utai ulih nyeraraka kitai ari pengasih Tuhan. Nyadi, tua mesti ka besampi barang maya. Nya salah siti senyata kitai kena ngelaban nya. Lalu tua deka nyerahka diri empu tua ngagai Tuhan. Wajib. Compulsory nya. Amen. Mesti ka selalu kitai nyemakka diri empu enggau Tuhan. Betul, tua baka ke ditarit ke mimit satu, dua, tiga, empat. Dinya dinga dinga tua orang ke bekunsi nya tadi. Asai ke ditarit baru ga. Baka aku selalu bisi ka tarit mimit tarit mimit datai ga aku pre meeting hari nya bisi Pastor John dia asai ke diiri Roh Kudus baru aku betenaga baru udah nya tarit keluar aku laban ba luar din mayuh tai nganti deh ya mayuh tai nganti utai dempa nganti kitai utai irup nganti kitai nya mayuh tai nganti nya din puji Tuhan sitan sigi amat nadai guna menyadi dalam Kristus. Mesti ka nyerahka diri empu kitai. Nya alai, numur satu, tua mesti ka ngembuan jaku Tuhan dalam pengidup tua. Numur dua, tua mesti ka ngena autoriti tua, reti nya tua ngelaban. Au. Ngai nyadi tua kusung-kusung belama. Nama nya? Malaysia ngelaban Kedah kusung-kusung ngai nyadi mesti nya. Mesti ka bisi satu kusung. Ha nya ke ngam. Amen. Mesti ka ngena autoriti tua, kekuasaan kitai dalam Tuhan. Lalu ketiga, tua mesti ka ngereja pengawa Tuhan kitai. Nyadi ba pengujung iya menyadi dalam Kristus, ba aku iya nya Jesus meh ke seput kitai mensia. Enti dalam ati nuan nyebut baka aku, Jesus meh ke seput aku. Reti nya kitai ulih meda kaul rapat kitai enggau Tuhan. Tang sehari tu, Sapa Jesus nya ba nuan, nemu nya ke seput nuan, nemu nya ke darah nuan. Laban kadang-kadang lebuh kitai ngembuan kaul enggau Tuhan ne, enda nemu kitai ka madah nama nya keni ku ka madah pengerindu ngagai Tuhan chukup mayuh. Tang Tuhan udah madang ke iya, iya rindu ngagai Tuhan au. Iya nganyup Jesus Kristus ngagai kitai. Perening ngagai Jesus ukai ngagai keadaan kitai. Ya. Merening ngagai Jesus. Ukai merening gamal Jesus baka nya. Kitai merening ke jako iya. Lalu pengidup kitai mesti ka ngeningi ke Tuhan. Penting. Anang ngeningi ke posisi kitai. Oh, aku lori driver, welding, aku nyadi tu, aku ba church nyadi tu. Hmm. Anang baka Lucifer kitai, ya. Lucifer enda normal, sitan enda normal nya. Nama guna iya ngelaban orang ke ngaga kitai? Amen. Ya. Amat ga. Ti nyu jaku bukai nyu panjai jaku. Sitan udah dikalahka enggau darah Jesus. Amen. Udah dikalahka. Taja pen pia sida tu liat ati au. Sida tu mesti ka didenyak ka amat sida tu enti nitih ka. Laban sida tu ku deh perati ke manah au. Enda nemu badu ngachau kitai udah ngachau Jesus ngachau Jop mia agi udah nya ngachau kitai mensia ke diatu iya agi. Iya mayuh macham pengawa iya neh. Achuk kia achuk kia nuan achuk kia. Enti nuan enda nemu utai nya tadi nyu angat ngapa nyu tua nyukap balas nama guna. Amen. Puji Tuhan. Aku berasai gaga ati pelaba aku nyemetai amat uhh perkongsian aku pagi tu iya nya pasal apai ti pemula. Iya semampai bula belama iya. Iya ngena jaku Tuhan pen iya bula. Kitai anang bula au baik merinsa bula nang eh baik merinsa enti kitai bula nya nambah ke agi nya tang baik merinsa enti tua. Bisi ngembuan pemendar nya manah. Puji Tuhan. Aram kitai angkat, kitai ka besampi. Kitai besampi au. Aku ngarap kunsi ku nya tadi nyemetak amat au, senang. Ya. Terima kasih Tuhan ke pemanah nuan Tuhan. Jaku nuan Tuhan ti udah ngelepaska kami. Darah Nuan Tuhan, ti udah ngelepaska kami. Pengawa Nuan Tuhan, ti udah ngelepaska kami. Dalam nama Jesus. Nya alai menyadi dalam Kristus. Aku menggalakkan kitai sama-sama besampi pagi tu. Awakka jaku Tuhan ti ditanam ba dalam ati kitai ti udah uhh ditegu Tuhan ati enggau runding nya tadi awak kia nyumbuk awak kia bertumbuh au 100% double mayuh agi triple ya awak ke nya nyadi ke pemun ba dalam pengidup kitai pun tiang iya asas iya dalam pengidup kitai awak ke buah nya tadi nyumbuk naka iya pemayuh lalu tua enda nyalah baka ke diiri ngena ai lalu ai nya ngelui ari takat iya lalu ninggang orang bukai nya utai keka ke Tuhan ngagai kitai mensia. Tuhan terima kasih nuan udah nyendar ke kami baka ke pagi tu Tuhan ninga jako nuan Tuhan kami berasai semangat kami berasai diberkati kami berasai dijaga ulih nuan Tuhan baka ke pagi tu Tuhan nadai orang bukai Tuhan tang semina nuan aja kami ngelepas ke semua nya Tuhan awak ke ba di serega din dilepas ke mega Tuhan di dalam nama Jesus Apai di serega berkat meh bala ke datai ti nunga nuan baka ke sehari tu enggau ti enda nunga nuan ti udah bisi pengawa tauka bejalai ke bukai Tuhan iya ke jauh nuan merkat ke sida tu Tuhan Jesus nuan nyaga ke sida tu Tuhan Jesus iya ke sakit baka menyadi kami Monica Tuhan lepas ke ari penyakit tu Tuhan dalam nama Jesus Tuhan penyakit ti pemedis ti ngasuh iya nya Tuhan semina Muji enggau ngemulia nama Nuan Tuhan. Kami percaya iya deka dikeraika diatu Tuhan. Dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. Pia mega penyakit ti dikembuan kami diatu Tuhan. Jemaat Nuan ke bisi ditu, kami merintah nya pansut lalu pengerai datai ba kitai semua. Aram kitai bela sama beriman dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus pengerai datai ari Nuan Tuhan. Dalam nama Jesus. Awakka kami dilepaska Tuhan ari pengawa Sitan, ari sumpah aki ini kami Tuhan. Dalam nama Jesus, diatu mega Tuhan semua rancangan-rancangan Sitan ti ngasuh kami tu Tuhan enda ulih begiga ke Nuan, ti nyakal ke pengawa Nuan Tuhan, ti ngemelika kami Tuhan, ti ngasuh kami tu surut mansang Tuhan enda betumbuh, kami muai nya dalam nama Jesus. Semina nama Nuan aja Tuhan. Dalam nama Jesus. Awak ke darah nuan nuchi kami Tuhan baka ke pagi tu Tuhan. Terima kasih apai laban udah ngingat kami enggau jako nuan enggau pengawa sitan Tuhan sida tu endang sigi amat nadai guna Tuhan. Tang taja pen pia Tuhan awak ke kitai sama-sama ngerdak kepala sida tu Tuhan. Dalam nama Jesus nya alai awak ke nuan Tuhan tetap merati ke kami Tuhan. Terima kasih apai meri tabi basa besai terima kasih ngagai nuan. Kami nyerahka sampi tu enggau semua kami ke datai enggau ninga jaku Tuhan tu Tuhan. Kini-kini penunga kami Tuhan, pemulai kami Tuhan, aku nyerah semua agi jari Nuan. Di dalam nama Jesus, dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Amen.